This is where I study, and this is where I share joke and laughter. Masa depan iraga pastika durung janten sapunapi puputné. Nyingakin jagaté sané ical saking sanyamané. But not for the assessment of the nation generation, of nation generation. Generation that is not afraid of failure and is able to survive. 22 years you have led me. Pangaptin titiangé, mangda prasida titiang ngamolihang. Dirgahayu SMA Negeri 1 Kubutambahan. Berdiri. Aturang panganjali. Om Swastiastu. Sebelum mulai pelajaran, sebaiknya kita berdoa dulu. Doa mulai. Doa selesai. Selamat pagi, anak-anak. Bagaimana kabarnya? Ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Kami dari siswa kelas 11.5 mengucapkan selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Kubutambahan yang ke-22. SMAN 1, cerdas, berkarakter, kompetitif. Aturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Titiang mawasta Ni Komang Sri Nariasih miwah sawitra titiangé. I Kadék Eka Dwi Kusuma. Titiang sareng kalih wakil kelas 11.5 jagi ngucapang Rahajeng Wanti Warsa SMA Negeri 1 Kubutambahan sané 22, sané madué téma terus melaju untuk SMAN 1 semakin maju. Dumugi ring kala jagi rauh, sekolah prasida ngwedarang panguji unggul nganggén masa depan bangsa. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Hello everyone, my name is Rati and my friend M. Bagus Putra. We are from 11.5 class. We want to say Happy birthday SMA Negeri 1 Kubutambahan, the 22nd years. With the theme, terus melaju untuk SMAN 1 semakin maju. Hopefully, in the future, SMAN 1 can be a forum of emergence of superior student and achievement, and the school will become increasingly successful and continue to be developed. SMAN 1, Jaya, Jaya, Jaya. Om Santi, Santi.